Tini chini oro bo haino Tipraland sanani bagwi Budhu Debbarma hai borok rok EM yakarwi chini oro phaikha, Rajeshwar Debbarma hai borok rok BJP no lathi ri tini moncho bo BJP birodhi boktita ri tongkha. Borok no ki chwng yathak soknani chini kok kwrwi de. Ar jodi je borok politics ni birudde kok ta sadi ma ki NC Debbarma Mebar Jamatia ni birudde da ta sadi hin. Ang khe obo se kwchang kwchang da muchung. Hingke salangliya tini. Hingke saya. NC Debbarma bai Mebar Jamatia ni kok saliya norok bujogwi bujina harchede. Phiyaba Biplab Deb tongra takhukrok. Chini Maharaja no yapha no ta tamni, Maharaja no se yapha tamni. Tripura Raja phunugwi rikha Supreme Court o case riwi. Biplab Deb bo jagani borok Bangladesh ni da Tripura ni. Biplab Deb tabuk jana twi nahar naio. Kichu hichini. Amar birudde manushe kotha koitachini. Janala khulok naio hai. Tangwi boroni borok ya. Ang miya bo TV saka. Oro Dosoroth Deb mukhyamantri wngkha. Bangladesh o misti bakjakya. Biplab Deb mukhyamantri wngmale Bangladesh o se half pant kanlai misti chalai misti baklai jagai. Bo boron borok da. Bo boron borok. Ang saka Biplab Deb ni yoknang tei bisi kwrwi kha. Sinjo already sinjong bising phai happaikha, sinjono tak rom narnai totra sebwi bubuk simi karinai chwng hai. Sinjo tei kharna ta aswk khai. A Biplab Debno, a Biplab Debno tini jara mukhyamantri riwi bangra twi puri khai chwngbo kha do takhukrok. Bui khai hino montri nangya ha se kotor. Ar ani kichu borok jodi montri se kotor ani jati nangya khe sana muchung le chwngbo. Chwngbo sana muchungo. Ahai phano boyos wngkha chini bo tabuk. A bumung no ang tubliya hai. Tini boktita rwna phaiya Maharaj ni boktita nok khwnanai. Oro kwbangma borok tongo. Bijoy Rangkhol hai borok. Chwng bono tam hin sanai hai se. Ei Bijoy Rangkhol hai borok jodi andolon khaiya khai, Samacharan Tripura tini thwi thangjak ano Delhi o. Tripura bo bono sao ni mai. Jatini kok jokhon muitungo, ang thikno norok hai chirigwi boktita ri maya. Kintu ani bwkha kolom bai tei ani bwkhani muktwi klaio. Mo borokno tei buphuru ang mukti ri klang sinai. Boni bagwi jatini kokno no sadi, buini kokno ta khnadi. Non nini proti ani asa tongo, nwng agok mannai. Ang nukha, mo jatino kolom bai bo borok ses khaio, police ri bo ses khaio. Tam wngkha tini ang Samacharan Tripurani kokno muitu khaio. Bo jaga tong, bo hao tong prithibi o ambulance o guli nangjak borok rokno GB hospital tlang tongmani. Biplab Deb ni police kasuwi ambulance o kajak borokno porjonto bukha. Tini aboni bagwi kuno FIR kwrwi, kuno action kwrwi, othocho chini netarok slogan rwkha. Are Modi no sani nok jotono je bo je Hello China hwnmano chajak yango, Bangladesh ni borok tunai bosi desh drohi le. Bangladesh ni a tuma se romjago BSF bai. Bangladesh ni a tukhai pacharkari hinwi romjago. Modi ba borok se pachar khaina nai tongo. Modi ni khe tam sasti wngna dosala. Ar Modi tini Bangladesh ni borok tuo. Khwna vote ni bagwi sanai. China ni borok bo ang tunai. Hingke ba bo bo Hello China hwnai blai se. Bini bagwi ang sao, nwng Modi khwna Agartala phaitani, chini kuno Tiprasa ro thangyai, chwng Modi no phunugwi ma rwnai. Are sale Modi, Modi, nwng Tiprasa no sini aap jante nahi ho, zarurat jab jab padega, Tiprasa thansa ho jayega. Khwna rohorkai, khwna aro rohormano borok ekdom half pant kanwi nokol pistol kaisa Modi naro suri ri de ache. Wngya nwngya kha omo bai rilai thinai sinai. Ha? Bui kaman chaklai phaio, silai chaklai phaio, chin thang kun sikri kha half pant kanwi thang pistol simi se suri sina bla aro. Ahai khe bo thilai nai jang. Are tak bo 14 lokho borok tongo. Tripura ni police ni thani 14 lakh guli jodi kokna hwnkhe, koknai rok bo maya nangjagwi muktwi klai hai silai yakarlai thangnai takhuk rok ta kiri dai. Bini jagan chwng bakya, chini hano chwng bakya, chini hano chwng rokha khainai. Kintu puila jati hinkhe party bo mwswk khe banglaimani. 14 lakh borokno nainani bagwi 1400 neta wngthaka Tripura o. Khulumbo ang lang kiri kha hai se. Omo bomno mangnai. Sabo senior, sabo junior aboya. Jotono twi awan sukma hai romo rwsam dai sugwi awan kaisa ma suknai. Awan kaisa wngnai jati thangnani awan. Kok ang kwbang saliya mo ani bagwi ya nabo phaikai. Bejjot wngwi lab kwrwi. Jotono belai hambai.